Dadi sing nguar kau dini lo. Wéh, wéh, yang dini, wéh. Sayuwakti gelah nyantenang kulihan kabana. Totoli itu tadi di bunga ané barak, mapunduh ya barak. Bunga ané barak koné. Nah, apa sih? Yéning dados titiang, unduk napi seni. Dadi sing nguar kau dini lo. Wéh, wéh, yang dini, wéh. Wéh, wéh, yang dini, wéh. Mapan jani nuju dina satu. Cerah antu ragu dina kemuliaan pada. Itu. Wéh, saja nih. Wéh, wéh, yang dini, wéh, yang wéh. Bibi anu. Bibi, anggap sayuwakti gelah nyantenang kulihan kabana. Totoli itu tadi di bunga ané barak, mapunduh ya barak. Bunga ané barak koné. Ané putih, mapunduh ya putih-putih. Kita masih I Kumbang lan I Kekupang ngisep sareng I Bunga. Nika wantah sayuwakti, Ratu Dwagung. Tegal jumlah natas. Nak yang tadi. Wénten kumbang, wénten I Kekupang, wénten I Tamuliling. Déwa. Wénten masih dangap-dangap. Nah, apa sih jalan yang kiri alam bunga? Déwa, suntik beli jeb Déwa. Oh, yang ini pas yang lewat ngambil penarang. Suntik jeb beli. Adik, cak sing, bibi anu. Bibi anu. Bibi. Jalan harap bunga, Bibi. Iya, Ratu Dwagung. Niki mapan. Tadi cara hantu rego dingin, kan? Kenapa? Mangkin payas. Wéh, wéh, nang udah sebenarnya. Wéh, wéh, yang ini nih. Iya. Kamu udah lihat bingsurnya, Wi? Oh, nang apa? Oh, nang. Ini adi dadong sembrong. Wah! Ini ada bunga adi. Bibi, mapan jani gelah suba-suba payas, jalan jani iring gelah ka puri, lakatan iring aja. Sesir kuat. Dék, Wi, dini, Dék. Dodo gugur lah yo ngapalang to. Benyahnya no. Apa belih, Wi, Dék? Baru aku ada ordo. Ayo, aja yang ordo ke, Dék. Ratu Dwagung Putri. Minab ja Ratu Dwagung Putri. Dék, beli bongkon kemo, Dék. Masih mau bareng lah, Kak. Tadi puasa jajan. Wénten napi niki, Bibi? Nénten wénten napi, Ratu. Minab ja Ratu Dwagung Putri sampun suud niki malih. Enten sané mawinan aja. Dék, beli besuut koné, Dék. Dék, aku pulang ya. Dék, wi ngajak Kak, wi walu gelem. Masunti. Aduh, apa pada norahan penahan? Nah, kénkén kerja kerusuhan, bro, nenek nih. Ada, ini bibi. Les lano, ah. Les lano. Ini lah kosong, ini kan dia. Aku ini malu, ini untuk tiga kerusuhan, jero. Tadi semuanya. Ini nanti. Ratu Déwa Agung Putri kepandu, malih menara. Waduh. Dan Ibu Nani san dengan Ibu Guru Putri. Nak kénkén sekarang. Nah, gitu kan. Ngajak ke taman, ngajak ke leko, aduh, menaru. Ini kita balasan. Sana yuk. Nah, ini Ibu. Oke, ini mana? Lah, latihan malah. Gini, gini. Mangda kita luhurkan Hyang Gusti Patih, medal, medal, ilmu, sepatu. Paman, ya, Gusti Patih. Ya. Minab napi wénten paman sareng bibi tangkil majeng ring dingin gelah? Niki panyeroan duéné. Ngiringan Ibu. Anak Ibu Gusti, Gusti, anu. Gusti Ayu. Sudah di kamar. Pandu. Pandu, Pandu, Pandu. Napi? Putran gelah kembali menaru. Ayo, Bang, iya, Gusti Patih. Cai parekan, sareng cai. Kadi rasa percuma gelah aja. Yén ada di puri nama tampahan. Gelah nyaman cainé, ajak cai tangkil ka puri. Né batek ngemit kena gelah sing prasida ban cai. Apa gunan cai dadi parekan? Kita mesti siwa kita itu tapi. Nah, kéné Paman. Apa napi? Tetep ibi. Ané jani ada pisaman gelah tekening Paman sareng bibi. Pasira ja sané prasida iya i menaru tur ngwaliang pianak gelah ka puri. Yén ia anak lanang, ia bakal kasanding gelah. Tur lakar ngadeg nata ngantinin linggih gelah. Yén ia anak istri, ia bakal kangkat gelah dados pianak angkat. Nggih, durusang, Paman. Nggih, durus, durus. Jalan Paman Mukawara di ngaé ramé, ngaé pasar. Mangda pianak gelah kali ka puri. Ayo. Inggih, Paman. Gelah bakal nyatos ka puri. Durus, durus. Nah, ini jadi, nah. Ini yang tujuh. Lah, kayak ramé-ramé. Ya. Mungkin cara menjadi bang iraga nepukin, anak bagus mesti ya, bang bidang. Itu semua jadi. Jadi lah, bang iraga jadi, bukan. Lah, jalan. Ini orang mana?